Jalantaka Kalan Jaya. Naté uduh cening, cening Sang Dharma Wangsa, yata Sang Panca Pandawa Déwa, da tuna siaga tekén kawisésan ia. Idékia maka dadua, madan ia I Kalantaka muang I Kalan. Détya kalih dahat sakti tanpa tanding. Yan puat kawisésan ia I Détya maka dadua ento cening, kadi rasa para watek déwatané para testes tan ana wani luwihan makalawan kawisésan sira Détya makarua, kéto nyen cening makawinan duh I Déwa tuna siaga ayua nunaning yatna cening. Kasecara mémé lawang. Niki makawinan buka jani lantas. Mémé ané makusara, mémé ané kapanikayang olih puruhitaning swarga lokané cening. Mangda lunga manyaraya. Sing nyen ada lén, maka tutueknyané gumanti pang sida mémé ngaturang saraya kanti pamekasnyané. Déwi Durga nunas panah ané manut. Sing nyen ada lén, ané mautama to pang prasida katur nyaraya pamekas ring linggih Ida Betara susunan adi linggih Ida Déwi Durga sing nyen ada lén, panah mautamané pang sida mémé ngaturang linggih Ida mangda sida nyunia suksma. Dadat sangkur maka ngaran. Yan sanjata ané mautama, paican Ida watek yang ento sing nyen ada lén, madan I Dadat Sangkur. Kéto nyen cening bagus. Ning alahang Détya kalih. Sing nyen ada lén, naya upaya watek déwatané makardi sanjata ané mautama. Né ané sida lakar ngalahang buat kawisésan iané I Détya maka dadua nyen. Nanging ada panabasnya. Kéwala I Déwa mangda tatah, da nyen I Déwa sumendia, da sangsaya wénten ané siosan panebasnyané mungguing kawisésan ia I Détya Kalantaka muang I Détya Kalanjaya. Neka letih olih Ida Betari. Sing ada lén cening, Ni Gumanti Ani Kaulati, pang sida kautaman to kapangguh olih Ida Hyang Betari Sesuhunan, Ning. Mangda Ida lugra asa. Tumaka pamekasnyané pang sida ibu nyeraya ngaturang sembah subakti gumanti mangda ledang Ida Betara Sesuhunan mapaica ring sikian ibu, Ning. Mamicain nisaratan. Ané pinih saratang pesan sing nyén ada lén kénkén naya upayané. Pang sida ngalahang détyané ané kalintang sakti mawisésa ento. Duh, mangda Ida ledang asung kerta wara nugraha mapaica ring sikian ibu. Jani déwa pang sayaga. Pacang nurut. Kéwala kasuk sikilné kalintang mautama nyén cening. Ento mahawinan rasa tan mari-mari ibu mapikanten ngurah ngaragané déwané mangda siaga nyén déwa nurut ring sahananing kita. Sakancané kauduhang. Suba majanten nyén cening Sang Panca Pandawa jak makejang. Buat ban kamewehannyané risadakala nyeraya ring Ida Betara Sesuhunan. Kasuksekilannyané tan kadi-kadi sakancaning nyén apa katitahang, I Déwa pang sida siaga nyaratang nyalanan to makejang nyén cening. Labda karya Daulati. Mugi wastu asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Paraning Dumadi, sida sada sidi labda karya ané karyaning Déwa, ané ulatiang Déwa, sida raris kapangguh nyén cening.